Lamsako hai ni hai kapani takok te bukok song ang tongon ron ni loge hai no hai tiga musom lukuni kok jong tini tiring bisi ketal palai lai mani o thayo ang phai sok pai ka sini tepra idolo je auditiono archap nai rok khorok nai tongo sini bukok priya jamatya boto already runner round 4 boti tiki phaika sini tekrosa tongo yang sini yang Ratna Jamatia already bobo theater rauna ne kala rauna to bor chabai thangka jengpran khokte khalale nai tini tiring bisi palai nai mani amra teri jeng hisa bora bai posle nai poila no happy tiring nang no ne jotona happy tiring jotona ne happy tiring acha nrok to tini ora marsam nai hable nang marsam nai hambai tini nrok je Tripura idol ni audition je marsam nai nrok ri competition ni tei sab phainai na khanawo dar base phainai khanawo ke Rahel best Rahel Susmita ke Susmita ponole Silia not sure apa sure na nang le tang busur dam nai ang je mama del sanai oro mane tang busur sia khota je mama del sai ni mane sai ni nang marsam nai bla tang busur dam nai na tang nei tang thase je rung mane ponol sanai ini to nang mo sini khana borok no mogal bai thang munukha sak bai thang munukha sini rupes de jati praidol ni jabina rang nai Rahel kolai bai brok ri phainai tai Susmita bo phainai ne ang phainai bo phainai Susmita bo brok thang phainai ta nok le brok no bese sare ta lam sok nai bu kha bai ni malam sok nai ta brok no ba menle sipin ba bina rang no ta brok game le ni ba brok bai ini nih jab tiring bisi palai dai mani apno tai bai hastan lukro nang tam ko khasana mu jotona no kha ka hamya pharo suna siki jora ka hamro man bagai jotona no ka ham kha ka hamna ya pharo kedak ma bisi romoi tini hai no hai 23 bosor pore jang tiring bisi palai lai fika hai no hai o chini kila amta yo 23 bosor pore tini hai no hai palai lai fika o jet tiring palai ni no hai no hai songsane rok no borong tamo hamber namusu je tring songsanai borok no belai kha ka hamya pharo hambai maro asike jora ka hamro man bagai borok no bukha bai na hambai maro suna sa sal ka hamro man bagai jora ka hamro man bagai acha Ratna nang to audition no te prai to audition no phai oi pusak round jora nang thangka theater round na gala round na kamo theater jora nang audition ni simi theater jora phai bani ini pusat surat ini nih experience talent ini nih bisa confidence sok pusat surat ini nih experience apa mereka je ang saktar masuk saktari askina serenggai na ang mengsang ya kena kaget sagai pana kisah buka gamro kisah koroi thang kata apa masih baru kiri baru oleh agak high geri kena boleh asli geri kai pana hai kisah borok ke bangkin oke kisah buka rok mana wata bahai rok koroi de pana nang sak nang man sabai de nai kala rawon jera te kiwai kalai phai mani nang bukharo to kus tu kho rok nang kos tor de mung saya ang je ang reng mani sa asuk bahi ma asuk lanta asuk jera pon nang ki ba te besegi ma tong lanta next season 2 tak to next season 1 paikha 2023 ni te praidol paikha tak next year 2024 ni bisau hai hai te praidol season 2 ong pinai audition na jak pinai apro nang ten thang pinai nai grata ba chili ata kisha de romas nai ro ya de bono sigrali ata apro sipis nai la sia gro tong kha ro re rang tong kha ma herok ta le hai ai pana kisha ma sang nai gras nai da tapo next season 2 bo hai no hai te praidol sosa pinai je upcoming youth rong no hai no tapok bekal klai tonai rok tak lai je rok mai rok audition je rok mai rok tapok kabang ma sai mai rok
ba siarok borok no season 2 ni bagai nini tamu ko bang to nai je tang 2023 wo sire yaro borok 24 apro pana borok audition rogo ro bhai jadi je siarok tabok no sireli apana teoisha pro pana next year pana ro bhai jadi asna koini nama lo ketang nai apa hambai pernah neng to tahun for zara pai ka nang dar ro final sakit roli ai no masa utan himale te bnu je sije atong hoble ke je nu je sije no na angle mana asu zara ka mani bai phana logoron basa mar saka ba kisale sini za khable ke je final no ta mane je final no ta ni tal final no kisab mane sep mane progress nai ta ke jonan all the best gumoti juni nara khorok nei no pelai saput bango o chini kila amchani borok ba kabang mano hasni borok nong saput khaibo taun bagai tiklia pasti klia nei no khabai mane khakamnai kabang borok dong to ini to khorok tham phainai or webinar ro khorok tham phai participate or performance khaimai ar ja phainai no borok no le mane hopung aya sak de loger nai brong no na borok no rok khibiu te thangnai omo ang masai bler sanai te botong ke je masa tor sai nei ke tabok taru bestro phai sa phai nei ke borok no ble lam soge khibi thai na ble khibi ya mane ang masai bler sanai ke je mama sak sai thanai ta nang borok ne program ja performance mane borok ni ja performance mane paya sak tong ne na ble loger ne le borok no ing lograi to nei porok no khibi thai na ble aya paya sak zara program paya sak zara program paya sak zara de na borok kerja paya sak de program paya sak zara tong nai paya sak te ijo to no lograi tong snai ta ke ini bagai semua senai hai lokoni ko lam sago tene hai happy tiring au